naata ko, i si kiilaa ke i la baadiŋmaalu nooma. Wolu bee si naa woyi meŋ ye jaatili la koyi. I kanunte baalu niŋ kumboo be banta. I si neji janiyo niŋ fantewo talaata ko, fo konto feloo silankuwo se jirandi. I si naa taasi i be suufoo tiliŋ na ko, kala bala faa wo niŋ munafaŋo be baŋ na. Kabiriŋ tuma meŋ kasankelaalu dunta i kaŋ, wolu ko baa la le i ɲaa la to fuloo kaŋ. Fuloo be a fo la ko kana laa ɲaa fuloo kaŋ ko, silankeroo dentoo be to labaŋ ne. I ye naa duŋ a kaŋ, i ye a funtandi banta ko. Muŋ na Hayiwaa niŋ kanunte baa be sayi la. I dundiŋmaalu niŋ teeroolu muumee wo. Lamin Dabo. Thank you, thank you. Kumboo be banta. Ala tendu meŋ be n sondomoo kono n te a fo la. Sanjoo te soma si kana batu niŋ fula. N be neema jidi ɲini na mennu be yirika la wo. Kiilaalu ɲaatonkoo be neema ɲiniŋ ne la. Wo meŋ a na batu baalu bee maŋ too soto. I ye bee la kisi kumoo fo ɲiŋ arafuŋ ne la. Ala ɲiŋ hadiisa senuŋ wo laatinna nte duŋ. N na ɲiŋ kumoo maŋ ke la Mandinka kaŋo le. Madi Jaabi. Moo doolu maŋ Arabu kaŋ fasaroo karaŋ. Wolu sondomoo si kawandi ɲiŋ arafuŋ ne la. N na Arabu niŋ Mandinka kaŋ ɲoo dantu la wo. Wo si laa nafaa soto doroŋ Ala faŋo le la. Bari n baa musoolu, ali ali tuloo loo ŋa ali so. Muŋ na faŋo la niŋ miŋ ye a lamoyi i te nimisa la. Moo te na yamariloo lamoyi la fo kundaa dii. Bari kunna kuwo le si na yamariloo bula. N siita meŋ ma i maŋ a kala i te nimisa la wo. Yusufa Drame. I te nimisa la kumboo sunta i faŋo le la. Ali ye ali kuŋ wuli kuu la fuufaalatoo le mu. Ali be ali kodiiriŋ sanoo na kesoo la. Thank you. Yeah. Assalamu alaikum, baadiŋolu, n na fansoolu, n be ali bee kontoŋ na. A keta faamoo ti, bari tana wo tana te, kayira baa lem. Kaatu ŋa a loŋ ne ko ali ka n na peejoo foloo le. A maŋ ke ali ye kumpa ti. Kabiriŋ temboo miŋ na ali faamata n na programoo la, meŋ keta fanoo keta ti. N buloolu le deteta. Bari bulu dete kayiramaa baa. N se Mansa Tallaa tentu kun fa yakunoo. Kabiriŋ temboo meŋ na, a ye ntolu fanalu kerekere tomboŋ, ka n bulandi moolu kono, ka taa futa n na bumbaa la, misilime diŋo bee ka meŋ daani i la baluwo kono puru ka futa jee. Janniŋ n bi taa la wo la, ko ali ye a loŋ ɲaameŋ, ntelu la dookuwo mu meŋ ti. N ka busy tayimoolu la, tayimoo muŋ ye a loŋ ko niŋ saloolu ɲaa tilinta. Bayiri ntolu la bankoo kaŋ misilimoolu le siyaata jaŋ. Aduŋ saloo ka ke n na beŋ ne ti, beŋ horomariŋ baa. N dunta sunkaroo kono, bayiri fuloolu, itolu buka haŋ sunkaroo la baake. N bulata itolu le fee. Diyaamoo koleyaata nuŋ baake puru ka naa ka programoo ke. N be wo kumfaa la, salikuwolu dunta, n bisiita n na dookuwo kamma, n buka naa noo fanaŋ ka naa programoo ke ali ye. N be bo la wo kono, n naata duŋ ɲiŋ silaŋ kono, sila kummaa baa, sila horomariŋ baa, doo a terenta n na baake. Bari bituŋ ŋa Ala tentu, Mansa baa kun fa yakunoo. N taata Kayira, N fele, n muruta n na buŋo kono Kayira, ŋa Ala tentu baake. N duwaata ali yeŋ, bankudiŋolu. N duwaata baadiŋolu yeŋ. N duwaata siiɲoolu yeŋ. N duwaata kanuntewolu yeŋ. N duwaata n na patiyo yeŋ. N duwaata n na pati leader yeŋ, aniŋ a dookuuɲoolu bee kabiriŋ duuma ka taa bula santo. Bari atolu fansoolu, n maŋ ɲina ali la n na duwaa kono fereŋ. Kaatuŋ atolu mu family le ti. Atolu fansoolu, ali ye a ke n na le n taata daa wo daa, n ka sele terema neemoo kaŋ, ali la kanunteyaalu kamma. Aduŋ ali ka n jiibee waati wo waati, ali ka duwaa n ye waati wo waati, n fanaŋ ŋa wo duwaa taa le ka a murundi ali kaŋ n tarta daameŋ. Niŋ ŋa Mansa Tallaa tentu kun fayakunoo ko n ka a ke ɲaameŋ, n se n na wuluulaalu tentu, wuluulaa ɲimmaalu. I be daameŋ na fo Mansa Tallaa se a la neemoo jamaa jindi i kaŋ, bayiri i maŋ tara duniyaa kono bii. I niŋ saawante furee toomaalu bee. Ka naa ka duwaa n na ɲaatonka baa ye, bayiri ntolu ka diyaamu politikoo le kono. Ka duwaa a ye, siimaayaa baa niŋ jaatakendeyaa la, aniŋ harajewo firiŋo, aniŋ a be feŋ feŋ ŋaniya kaŋ, fo Mansa Tallaa se a ke a ye, ŋa wo duwaa ke le. N duwaata bankoo ye, n be maraŋo kono. N be maraŋo kono, Mansa Tallaa dammaa, n se n na katakuwo ke. Ala fanaŋ ye a la katoo, n na katoolu futandi n ye, ka n na duwaalu jaabi n ye, fo n se bo ɲiŋ maraŋo kono 2026. N baadiŋolu, n maŋ foɲondi n faŋ de. Kaatuŋ n na buuɲaaroo faŋo maŋ sii, ali bee la kerekere buuɲaa bi jee. Inshallahu dimaasoo, n na family moolu, i lafita buuɲaa ke la n ye, aniŋ n na suutiyo. N be a fo la i ye ko a baraka. Nte ko nuŋ n te buuɲaa ke la faŋ. Bari bituŋ moo, i taa kiliŋo mu moolu le ti, i kara kiliŋo wo le mu i faŋ ti. Woto Ala ye itolu fanalu coo. Ka ali bisimillahi, fanoo keta. Ŋa laahidoo munta nuŋ faŋ ko de niŋ a taata fo buuɲaaroo banta, wo tumoo le n bi naa la ŋa ali kontoŋ kuu kiliŋo ɲaama. Bayiri politikoo mu banku dookuwo le ti. N be Makka waatoo meŋ na, n ka programoolu je, Gambia la kuu jamaalu je, n se safeeroo domandiŋ ke, ŋa post domandiŋ ke, bari hakkiloo ka tara ali kaŋ baake, baake. N ka kuu doolu je mennu ye a loŋ ko ŋa feel ko n si diyaamu noo jee. Bari n naata a lamuta doroŋ. Bari niŋ i ko fanaŋ kaari taata hijoo la, ntolu doolu taata juuna ɲaameŋ na, n be Ala batoo la le, bari n ka time fanaŋ soto le puru ka dinkiraalu jiibi, surtout Facebook. Kaatu nte ye a je le ko banku dookuwo, a be Ala batoo kono le. Kaatu bankoo niŋ a taata fo a kasaarata kasaara ɲaato, a si n na liimaaniyaalu tiɲaa noo le, i se misilime diŋolu je noo le ŋa faliŋ, ŋa ke kuu doo ti, miŋ ye a loŋ ko a maŋ diyaa Ala ye. Jaraboo niŋ bataa niŋ konkoo niŋ mindoo niŋ fuwaareyaa jawoo, a ka hadamadiŋo jiki latendi le, niŋ i maŋ fuwaareyaa loŋ. Ala kana a ke n na ye a loŋ. Komi, n be programoo la, after n bi naa la. Haa, n bi naa la ɲaato, n be diyaamoo la. Haa. Niŋ i ye a jiibee, n na diinoo ye kuwolu meŋ laa n kaŋ. Wallahi, niŋ i be feŋ soto kaŋ i taroo la, i be feŋ soto kaŋ i faŋo ye, i ka wo tunkuŋolu ke noo. Bari niŋ i naata tara bankoo kaŋ, bankoo miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara taa kaŋ sila la. Fo i ɲanta tara la deeriŋ ne baŋ, bari ite taa jaarata le. Fo i ɲanta tara la deeriŋ ne baŋ, ka a fo ko nte be n na dookuwo la le, n be n na kodi sotoo la le, i maŋ a je n taata Makka. Kaatu ŋa moo doolu je, moo doolu ye n safee le faŋ, ka a fo n ye, hee, saayiŋ wo kay niŋ i bota Makka, i be politikoo bula la le. I ka a miira ko politikoo mu feŋ haraamuriŋo le ti. Kabiriŋ kunuŋ, i taata Makka wo, i maarii maŋ taa Makka wo, politikoo niŋ i be a ke la tooɲaa le taamandi i la baluwo kono. Kaatu bayiri ɲiŋ saayaa te baayi la. Wakkili doroŋ i ye tooɲaa fo. Nte duŋ na politikoo, moo maŋ perfect de. Bari n ka n na katoo le ke luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ, ka a je ko n be kumakaŋo meŋ fo la, a si ke n ye kuulu ti mennu seneyaata, niŋ a maŋ seneyaa n ma fanaŋ, n ka a fo wo ɲaama le ko ŋa ɲiŋ ne moyi. Ŋa a fo meŋ la kuwo to, niŋ ite fee tooɲaa nte jee, i la ɲantoo le mu ka funti ka diyaamu, ka moolu jaabi. Kana jutu moo la diyaamu la. Wo m maŋ a fo ko kunukumbaalu si ntolu jaabi de. Bari furundi meseŋolu melu ye a loŋ ko ntolu fanalu niŋ i kuŋolu be tembendiŋ. Niŋ ali ye ɲaatonkoo kanu, ali ka a faasaa, ali ko a ye meŋ fo wo le mu tooɲaa ti, wo a be meŋ na wo le mu tooɲaa ti. I fanaŋ ka finti le buuɲaa niŋ horomoo kono. I ye naa, i se kumoolu jaabi, i ye kumakaŋolu melu loŋ ko moolu be a fo kaŋ bari tooɲaa te a kuwo ti. Aduŋ ite laata a la ko ite be meŋ fo kaŋ wo le mu tooɲaa ti. Saayiŋ niŋ ite ye i la tooɲaa fo, ntolu fanalu ye n na faniyaariŋolu melu fo, a tuta lamoyirilaalu le la ka a bee tenteŋ ka a bondi ɲaama kono. Meŋ mu tooɲaa ti, aniŋ meŋ maŋ ke tooɲaa ti. Woto ntolu te n dahaa la, m be n na feeroolu ke la le, m be n na politikoo ke la senuyaa niŋ tooɲaa kono. Kaatu nte te lafi la moo la fanaŋ fo ŋa n faŋ koŋ, n te lafi la bankoo la fo ŋa n faŋ koŋ. Kaatu ɲiŋ bankoo ŋa a tara jaŋ ne, m bi taa la, m be a tu la jaŋ ne. Woto m be kuwo kundiŋ ke la, m be kuwo kundiŋ fo la, m be a make sure la le ko, nte la miiraroo to. Bari nte buka naa ŋa a fo i ye ko i maŋ tooɲaa fo teŋ, bari niŋ i si fata noo le miiraroo la. Aduŋ niŋ n fatata miiraroo la fanaŋ, m maŋ a fo ko ite le ye faniyaa fo. Bari fanaŋ m maŋ a fo ko n fanaŋ ne ye faniyaa fo de. Bari n na miiraroo de wolu fatata le. Woto nte la miiraroo meŋ ti n ka wo le naati taabuloo kaŋ puru moolu bee ye a loŋ. Woto m baadiŋolu, bii n na programoo kontondiroo koolaa, m bi naa special programoo ke la le puru hijoo ɲiŋ na kuwo la. Ŋa kuwolu melu experience, n karanta kuwolu melu to. M bi naa wo ke la, bari bii meŋ faŋo faŋo ye n fintindi. Niŋ ali be n na pejoo jiibee kaŋ, n fele ŋa video doo le play jee. Video doo le download jee. M baadimmaa musoo be diyaamu kaŋ, Something Drame. A ka diyaamu muŋ ne la, wo le mu nuŋ m bee ka muŋ diyaamu janniŋ m be taama la. Wo le keta ɲiŋ musoolu la ɲaakatoo taa ti. Bari Batu Foloo fansoolu, ŋa ali kontoŋ kaatu n faamata ali kontoŋ na. N na fuloo felenti Lama Jallow, Jallow Jeere, mino salminii ma, thank you so much. Sol Sol, ŋa ali kontoŋ. Fodé Touré, ŋa ali bee kontoŋ, Kumba Jagne Mané, ŋa ali kontoŋ. Yusufa Diba, Cilel, Mama Cilel Bojang, ŋa i kontoŋ. Jalaŋ Kinte, Lamin Dabo, Madi Jabi, ŋa ali bee kontoŋ ka ali bisimillahi once again, n na programoo to doroŋ, miŋ mu Fanoo Keta ti. Fanoo keta, alhamdulillahi, fanoo keta Gambia bankoo kaŋ, aniŋ banku toomaalu melu be n daa la. So, Mariama Keita, Keita Mansari, ŋa i kontoŋ baake. Saayiŋ wo Aja Tida lem de, Aja Tida le, niŋ m maŋ a fo n ye Aja Tida. Penalty le bi jee, maarii be meŋ joo la. Inshallah. Ismaila Sedi Kan. A baraka baake, n fanaŋ ye ali kontoŋ, m be duwaa la moo bee, melu maŋ jee jee, Ala mu Ala ye ali ke jee jeelaa ti. Ala mu Ala ye ali ke jee jeelaa ti, ntelu melu fanaŋ le jee, Ala maŋ n na hijoolu muta la, Ala kana a ke n ye bataa kenseŋ ti, kiilaa niŋ saayiboolu horomoo to. Man Banjul, n fanaŋ ye i kontoŋ, n fanaŋ ye i kontoŋ baake. N naata doroŋ baadiŋolu, n lafita n baadimmaa ŋa meŋ na video, ŋa a miira ko i ye fo, is it a conference or what? I ye meeting-o le ke daal, because video ɲiŋ ye a kuntu le. Bari ŋa n baadimmaa musoo je diyaamu kaŋ jee, bayiri m bee le ye a kalamuta ko, i ko Mansakundaa, through our National Assembly, i ye a yitandi moolu la ko, bayiri moo le ye biloo samba, dipitewo le ye biloo samba National Assembly, puru ka a je ko toŋo le laata musoolu la ɲaakaatoo taa kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ sanji dantaŋ kooma. Aduŋ kabiriŋ i be toŋo ɲiŋ dundi la, i ye bili kiliŋo ɲiŋ ne dundi National Assembly, puru ka a yitandi banku diŋolu la ko, ali ka ali diŋolu melu, dimmusoolu melu samba ɲaakaatoo, mansakoo a maŋ soŋ a kuwo la bii, a maŋ soŋ a kuwo la siniŋ. Aduŋ felenti ŋa a dundi n na luwaa bukoo kono le, ka a make sure ko moo wo moo ndiŋ ŋa ɲiŋ luwaa tiɲaa, i ye i la dimmusoo cika, wo i mamariŋo cika, i ye a cika, i ye a samba ɲaakaatoo, dimmusoo, luwaa be a buloo la le kaŋ ne. So i ye a samba dipitee buŋo to, dipiteelu sonta a la, a keta n na luwaa bukoo kono. Wo koolaa le silaŋ be bii tiloo to, wo mansakundaa doo ɲiŋ boyita. Mansakundaa doo loota. Dipitee kutoolu tombonta. I taata National Assembly. Dipitee doo naata funti i kono ko, n na luwaa bukoo kono kuu le be jee meŋ ye a loŋ ko i ye a tanayandi bankoo kaŋ. Bari nte kundiŋo niŋ mooɲoo doolu melu sonta ko, ɲiŋ kuwo maŋ ɲaŋ na tanayaa la n na bankoo kaŋ. Ŋa biloo naati le puru ŋa a murundi naŋ, ŋa luwaa ɲinta ŋa a bondi n na luwaa bukoo kono. M bee ye a kalamuta, coocoo warata. A diyaamoo warata, moo bee ka finti naŋ ite la miiroo mu meŋ ti, i ka naa i ka a fo moolu ye. Social media, i ye Facebook jiibee baŋ. Niŋ i ye Facebook jiibee, a bi jee. Niŋ i taata TikTok, a bi jee. News ɲolu bee, i ye a bee yitandi moolu la le. I naata a fo ko process le be taama kaŋ. Committee le be National Assembly, mennu ye a loŋ ko i be sii la kuwo la, i ye kaccaa ke a la, ka loodulaa jiibee a la. N naata naa sii ŋa a je, i ye news ɲiŋ fintindi ko, Mansakunda, National Assembly, i balanta le ko luwaa ɲiŋ a te bo la jee, a be tu la jee le. Wo le mu ko hani sinigindiŋ, niŋ i ye diŋo samba, dimmusoo samba ɲaakaa to, i ye luwaa le tiɲaa, aduŋ luwaa be a buloo la ali kaŋ ne. I ye wo le yitandi n na. Bari kuma la sutiyaa kamma doroŋ, ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ na, m maŋ paree right now pour ka naa programoo la, bari m maŋ lafi fanaŋ ɲiŋ kumoo ye tambi n na. Ŋa a kalamuta ko i ko i ye dipitewolu kafu ɲoo ma le. I taata Egypt, I think, ka taa kuwo ɲiŋ kisikisi jee. Saayiŋ i sayita naŋ, finally, n naata a je ko i sonta le ko ɲiŋ luwaa ɲiŋ te bo la. N lafita diyaamu la kuwo la, ko ŋa a fo ɲaameŋ m be jamfariŋ, bari saayiŋ fele n seleta n baadimmaa doolu la diyaamoo kaŋ. A ye muŋ ne fo? A ko, itolu niŋ mansa te ɲoo la de. Itolu mennu be balandiŋ ko, n si a fo ko ntolu mennu be balandiŋ, kaatu nte kundiŋo fanaŋ be moolu kono le, mennu ye a loŋ ko nte lafita le luwaa ɲiŋ ye bo bukoo ɲiŋ kono. Bari ntolu mennu be balandiŋ, a ko ntolu niŋ mansa te ɲoo la. Ntolu niŋ dipitewolu le be ɲoo la. Ɲiŋ kumakaŋo le ye a ke n na, n baadiŋo, n lafita le a keta ɲaa wo ɲandiŋ, bayiri social media konoo fanuta le. Ali ye n na ɲiŋ video share, fo a si futa noo ɲiŋ baadiŋ musoo ma, pour a ye n fanaŋ na diyaamoo moyi. N baadiŋ musoo, nte niŋ i maŋ d'accord wo dulaa la. Bankoo de, ka a sabatindi, ka bankoo dadaa, a maŋ ke kuu caahaŋ ti de. Wo le ye a ke n na niŋ i dunta politikoo kono, fo i se i tuloo le suki, i ye i ɲaa biti. Niŋ i lafita bankoo la tooɲaa kele la, i be ke la wo moo siifaa dammaa le ti. I ye Keko Ba Ousainou, i ye naniroo taa, i ye dooyaa taa, i ye bataa taa, i ye naafulu kasaaroo taa. Niŋ i ye a je ko m be a ke la n na exemple ti, is my leader. Aduŋ ate le fitta wo positionoo to, bayiri ate le sonta ɲiŋ bankoo kaŋ, ka opposition yaa ke fo m be tiliŋ kaŋ sanji 13 la silaŋ. Woto niŋ ŋa a ke wo la, m maŋ a ke naafikiyaa kamma de. Aduŋ a fanaŋ ye moolu soto le mennu ye a loŋ ko the same thing. Alifaalu minnu be ko Uncle Sidiya ɲolu, Uncle Halifa ɲolu. Ɲinnu fanalu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko i tarata opposition yaa la le fo sanji maa jalu jalu, itelu silaŋ ŋa a miira i ye 40 sii le. Woto niŋ i ye moolu je bankoo la kuwo keloo la, i ka ɲiŋ naniroo niŋ ɲiŋ dooyammoo meŋ bee soto jee, aniŋ jutunnayaa meŋ bee soto jee, hani i fisiyaata moo meŋ ti a si kumakaŋ jawoolu taa ka a fo i ye, i ka soŋ a la, because i be bankoo le la keloo la. Niŋ i maŋ soŋ wo la de, i be ke la meŋ ti wo le mu ko, yes, mansa wo mansa naata, nte ka tara wo le nooma. A kuyaata, a diyaata, ite ka tara wo le nooma. Wo duŋ maŋ ke bankoo la keloo ti. Ite ka tara i fankuŋ kiliŋ keloo le la. Wo le mu ko nte mansa wo mansa siita, danko doroŋ nte ŋa baluu dulaa soto jee. Bari moo meŋ be bankoo la keloo la, wo ka tu dulaa kiliŋ ne, fo a ye a je ko meŋ mu tooɲaa ti, wo ye sabati. M be n jaatiimaalu kontoŋ na, Mustapha Bajo, ŋa i kontoŋ baake, ŋa Mama kontoŋ Saudi Arabia. Ŋa Sambu niŋ a la dimbaayaalu kontoŋ, Mama Njaay, ŋa ali bee kontoŋ Makka saatoo kono jee, ka n jaatiimaalu kontoŋ Jidda, Mr. and Mrs. Minte. Ŋa ali kontoŋ, inchallah, m be programoo naati la le. Komi ŋa Mustapha le je doroŋ fo n si n na kanuntewolu niŋ n na baadiŋolu kontoŋ mennu ye a loŋ ko i be ɲiŋ Saudi Arabia. But inchallah, ali la programoo bi naa la daameŋ ye a loŋ ko m be diyaamu la hijoo ɲiŋ na kuwo la domandiŋ. Bari bii n naata le doroŋ pour n na ɲiŋ baadiŋ musoo ŋa ɲoo konoto diyaa. Kaatu tuma doo, itolu ye Kuraanoo meŋ karaŋ, i ye wo fahaamu baake le. Bari ntolu fanalu de, ŋa tubaaboo meŋ karaŋ, m maŋ a fahaamu de, bari n tarata a kono le. Aduŋ niŋ i be taa kaŋ ne hani saayiŋ. Pour Ŋa ɲoo konotodiyaa, kaatuŋ ko m be kuu kiliŋ ne kele kaŋ. Bari m baadiŋ, ite meŋ ko, ntolu niŋ mansa te ɲoo la, n niŋ dipiteolu le be ɲoo la. Nte maŋ soŋ wo dinkiraa la de, n niŋ mansa le be ɲoo la. Kaatu niŋ i ye a moyi mansa, wo le mansa kundaa ti, dipiteolu be mansa kundaa le koto. Aduŋ n na daliiloolu m be a fo la le. A ye seneyaa niŋ meŋ sonta fasalaam, niŋ meŋ maŋ soŋ, bari nte ŋa a loŋ ne ko n ka meŋ fo, aduŋ m be a fo kaŋ ne Allahu Taala teemoolu la. Dipiteolu melu ye a loŋ ko i ye ɲiŋ kuwo taa i ye a fayi banta. A koyita ntolu Gambiyankoolu bee le ma, a maŋ ke secret ti ɲiŋ bankuŋ kaŋ ko ɲiŋ dipitee buŋo m be ɲiŋ tiloo meŋ to, peresidaŋo la kaŋo le ka taama ɲiŋ dipitee buŋ kono. Aduŋ a ye a plan wo ɲaama le, a naata ke wo ɲaama le, aduŋ a be ke kaŋ wo ɲaama le. Wo le ye a ke n na ɲiŋ kumoolu m be lafi la n niŋ ali ye kacaa baake janniŋ 2026. Puru saama kamma niŋ moo be kartoo fayi la moo yeŋ, a si koyi i ma fer. Ali kana a fo ko ntolu daa te politique kuu to, ali kana a fo ko politicienolu bee kiliŋ, ali kana a fo politicienolu buka tooɲaa fo. Hani ali ye ɲiŋ bee landi ɲe ɲoo kaŋ, m be a taa la le. Bari niŋ ali maŋ ali daa bula jee, always moolu le be taa ali represent la ɲiŋ mansa kundaalu to, kabiriŋ dipitee buŋolu to ka taa fo State House, moolu melu ye a loŋ ko a te ke la ali sawoo ti. Aduŋ ali te kuu noo la jee wo temboo la. Kaatuŋ n ko ali ye ntolu politicienolu faŋolu dammaa je le. Niŋ ŋa mansa meŋ sindi, a maarii falinta m bulu, n ko m be a wutuu la, ali ka a je a ka ke toxoŋ le ti. A wutuwo ka naa koleyaa m bulu baake, n ka feeroolu ke, n ka kuwolu bee ke, a ka koleyaa m bulu la, fo Ala la maakoyiroo niŋ a naata waatoo meŋ na. Woto wo le ye a ke n na, a ɲanta koyi la Gambiya diŋo bee ma ko, ali ŋa politikoo saayisaayoo faŋo bondi n na politikoo kono. Ŋa politikoo siikuwo, ŋa a bondi politikoo kono. Ŋa konnanteeyaa bondi politikoo kono, bari m be muŋ ne ke la, m be ɲoo lamoyi la le. Niŋ ŋa ɲoo lamoyi, wallahi m be tooɲaa je la le. I ye a je miniŋ miniŋ saaree le, niŋ moo si kuyaa ɲaa wo ɲaa. Niŋ a be tooɲaa kaŋ, i be tooɲaa kaŋ, a mee wo mee ali ka beŋ beŋ duu le. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Woto kana nte jiibee ko, Tida be UDP le, UDP la kuwo maŋ diyaa nte ye, UDP teŋ, UDP, wo ye a ke n na i ye wo keloo samba nte kaŋ. Fo n ɲanta ka kumakaŋo meŋ fo, ite fanaŋ ye benefit jee, i te benefit noo la a la. Nte fanaŋ kana ite jiibee ko, i be kaari le support kaŋ, nte maŋ lafi wo kaari la. Ŋa ko wo la, fo hani i be kuma kendoo fo kaŋ, nte n na moyi le la, a te naa nte nafaa la. Aduŋ kumakaŋo niŋ i ye a lamoyi, i si kendoo taa jee le, même ite fee meŋ maŋ ke kendoo ti, i ye wo fayi kooma. Kaatu ntolu diyaamulaalu de, n na ŋaniyoo mu le ka kendoo fo. Bari niŋ feŋ fota m bulu meŋ maŋ ke wo ti, wo si ke noo Seetaani la baaroo ti. Bari n na ŋaniyoo mu Gambiya kendoo le ti, m baadiŋolu. Ɲiŋ musoo ye dinkiraa meŋ fo, n fanaŋ na londindiŋo ye meŋ soto, m bi naa wo le bondi la ali ye ɲoo to. N lafita musoo ɲiŋ ye a moyi. Niŋ ali ko m be ɲiŋ keloo ke la fo ŋa drapeau win jee, drapeau. Ali be soŋ na le ko mansa niŋ wo le be ɲoo la. Ali ye ɲiŋ dipitewolu melu je, ɲiŋ National Assembly. Mansakundaa la dipitewolu le siyaata National Assembly. Aduŋ i ye a ke wo daliiloo le kamma ko, ŋa mansakundaa soto ɲaameŋ na, n lafita le ali ye m maakoyi ŋa National Assembly fanaŋ soto wo ɲaama. Niŋ ŋa National Assembly soto wo ɲaama, wo le be n na dookuwo diyandi la m bulu. Wo le mu n dookuu ti, wo le mu ko mansakundaa ye feŋ feŋ diŋ bali, wo si bali National Assembly. Mansakundaa ɲiŋ sonta kuwo kundiŋ na, wo kuwo si sabati ɲiŋ National Assembly. Ɲiŋ fanaŋ niŋ kiiti buŋo te kiliŋ ti de, m baadiŋ de. Ɲiŋ mu dinkiraa le ti meŋ ye a loŋ ko patiyolu le ka i la moolu cika, i ka i samba jee, surtout mansakundaa. Mansakundaa ka a niyo bee le laa, ka a make sure ko a la moolu ye siyaa dipitee buŋ kono, puru kuwo meŋ diyaata ate ye wo si taama jee. Aduŋ m baadiŋ, fo i maŋ soŋ wo la baŋ? Niŋ i ye a je kabiriŋ presidential election o tambita, i ko Barrow winta. Ntolu oppositionolu, m maŋ kaŋ faa hani saayiŋ de ka a fo ko bayiri i faŋolu le karitewo dii Barrow la, silaŋ bankoo tuta i bulu. Hani, banku ɲininnaa meŋ ye bankoo kanu buka kaŋ faa bankoo kamma. Kaatu niŋ bankoo la problemoo naata, a buka moo kumpa. Wulita koteke n taata ali nooma. N ko i ye n naata jaŋ ne ŋa a fo ali ye ko President Barrow, ntolu le niŋ a be kafu kiliŋ nuŋ. Ŋa kuwolu melu fo, a maŋ a ke. Ŋa directionolu melu dii, a maŋ a ke. N niŋ a kuyaata. Niŋ a tara n lafita nuŋ ka tara mansakundaa doroŋ. N fanalu be soŋ na le ko ɲiŋ moo doolu mennu sonta. Niŋ i sonta bii, wo le ka diyaa i ye i la sombaliyaa ti. A ka ite le faŋo muta, ite meŋ labanta naa la ka soŋ a ma. A ka ite le faŋo muta ka tambi aniŋ moolu mennu ye a kurukuru. Tombi woto presidential election koolaa, n si wakili ŋa taa jee, n be taa jee place ɲiniŋo la. Bari n ko hani, n be meŋ to wo le mu tooɲaa ti, aduŋ n be tara la looriŋ wo le to, fo janniŋ Gambia diŋolu be tooɲaa je la. N muruta ali kaŋ, ŋa a fo ali ye ɲaa wo ɲaa, ali maŋ danku, wo ɲaa wo ɲaa n muruta ali kaŋ koteke. Ntelu kundiŋolu bi taa waatoo miŋ na Basse, i ka a fo n ɲe ne ko niŋ ali taata ali te win la. Bari niŋ ali taata ali te win la, wo te a ke na la ntolu maŋ taa kaatu i yaa le be jee. Bari niŋ n maŋ win fanaŋ bii meŋ be keeriŋ, n si a fo noo ali ye le ko ŋa ɲiŋ fo ali ye le kunuŋ. Wo ka diyaa kumalaa daa kono le de. Ŋa ɲiŋ fo ali ye le kunuŋ. N taata, hani saayiŋ, ali ye n bali kartewo ti, ali ye a dii NPP la dipitewolu la. Wo ye a yitandi ntelu la le ko ɲiŋ bankoo kaŋ, moolu buka a jiibee ko, jumaa le be ɲiŋ bankoo mara noo la, jumaa le be ntolu represent noo la, jumaa le mu jumaa ti. Kaatu ntolu mennu ye a loŋ ko n ka finti ka diyaamu, doolu mennu ye a loŋ ko i ka i la haajoolu bula ka mitiŋolu attend, doolu mennu ye a loŋ ko i ka i la suuloolu tu jee, ka taa diyaamoo politikoo la kuwo la, radioolu to, everywhere. A maŋ ke ko haaji te ntolu la de, haajoo be n na le. Aduŋ ali ka n je le n be haajoo ke kaŋ ne, n be tasi-tasi ke kaŋ ne, puru n be n na baluwolu ke la ɲaameŋ. Bari ntelu te ke la moo ti ŋa sii ko, niŋ eleksionoo waatoo siita le, n ɲanta wuli la ka futa banku diŋolu ma ka a fo i ye ko ali kartewo dii n na. Ntolu be muŋ ne yitandi noo la atelu la, ntolu be muŋ ne fo noo la atolu ye, puru atolu ye laa ntelu la, ntolu ka kumakaŋo meŋ fo. Niŋ karte fayoo keta, n maŋ win doroŋ, n be taa sii ŋa n buloo laa ɲoo kaŋ. N ko i ye ko kartoo fayi melu ye, wolu le bi jee. Saayiŋ wolu le responsibility, i ka wolu le joo i la kodoo la. I laata wolu le la, i ye wolu le kii jee, saayiŋ niŋ wolu ye continuer. N buka wo ke de, hani saayiŋ n be looriŋ bankoo la kuwo la ka a je ko, ŋa meŋ fo ali ye, ŋa ali hakkili bulandi a la. Aduŋ sanji luuloo, a maŋ ke kari luuloo ti de. Niŋ moo dunta jee janniŋ a be finti la, wo buka ke caahaanoo ti de. Bii n fele n be wo le kono. Bari n na sista puru ka a fo i ye ko, ɲiŋ kuwo maŋ ke dipitewolu la dammaa la keloo ti de. Mansakundaa niŋ wo le be keloo la. Kaatu ali ye peresidaŋo la speech lamoyi le. Ali ye peresidaŋo la noomalankoolu, peresidaŋolu kanuntewolu, ali ye i la speech lamoyi. Aniŋ peresidaŋo la dipitewolu, mennu ye a loŋ ko i be dipitee buŋ kono, ali ye i la kumakaŋo moyi le. Wolu niŋ peresidaŋo mu salaa meŋ sosi le ti 6 and 9. They are all doing the same thing. Janniŋ ɲinnu be futa la National Assembly, i niŋ peresidaŋo la moolu ka diyaamu le, i niŋ peresidaŋo ka diyaamu le. Wo le ye a ke n na kabiriŋ n siita jaŋ, n na constitutiono miŋ ye a loŋ ko 160 million niŋ feŋ. Wo le dunta a kunna, peresidaŋo ko n ɲe ko, n lafita le janniŋ n be bo la n na ɲiŋ palaasoo to, ŋa constitution kutoo naati, banku diŋolu be soŋ na meŋ na. Kaatu n bee le sonta a la kunuŋ ko, n ko constitution kotoo meŋ be jee, kabiriŋ former peresidaŋo niŋ a la moolu be jee, a ka n kele niŋ wo le la, ntolu maŋ lafi wo la koteke, a maŋ beteyaa, n niŋ ɲiŋ President Barrow bee le ye a kuwo fo. A ko woto niŋ ntolu siita, n be constitution kutoo dadaa la, meŋ ye a loŋ ko a be semboo dii la banku diŋolu la, bari a be mansa semboo talaa la puru ka kuruyaa niŋ feeroolu laa banku diŋolu kaŋ. Wo peresidaŋo la ye wo fo ntolu ye, n sonta a la. Kodoo bota n na keesoo kono. I ye bankoo bee yaayi, i ye mitiŋolu kumandi, ŋa n na haajoolu bula, n dunta daa wo daa, ka a make sure ko, ka n na londoolu, londindiŋolu niŋ londibaatiyolu la londoolu kafu ɲoo ma, puru ka a ke constitutiono ti. I ye n ɲininkaa, moo bee ko constitutiono ɲiŋ, i la miiroo meŋ ti, i ye a fo jee, miiroolu mennu siyaata, i ye wolu le accept, i ye miira doolu, i ye wolu bondi. Kuu maŋ tu jee fo ka wo constitutiono taa ka a samba National Assembly, puru a ye ke feŋ ti n ɲanta meŋ taamandi la. Mansakundaa la dipitewolu ye i baŋ far, i maŋ soŋ, i ye a fayi bantoo to. N baadiŋ musoo, fo ite maŋ bo wo kalama baŋ? N ka sampuloo le fo i ye. Ka tariyaa ka naa, n be ɲiŋ musoolu la ɲiŋ ɲaakaato kuwo meŋ kaŋ. Fo peresidaŋo la comments, ite maŋ wo moyi baŋ? Fo ite maŋ a loŋ ko peresidaŋo mu baa niŋ a diŋo le ti? Peresidaŋo niŋ a la National Assembly moolu mu baa niŋ a diŋo le ti. I ka baa je kooma, a diŋolu be bulariŋ a nooma. Niŋ a ye a tara ko ɲiŋ peresidaŋo ye ɲiŋ semboo dii banku diŋolu la ko, Ali la right le mu, m be democratic le kono, m maŋ a fo ko m be luwaa naati la ka a fo forcé moo bee ye i dimmusoo samba ɲaakaa to. Kaatu niŋ ŋa wo ke, moolu mennu maŋ lafi i dimmusoolu samba la ɲaakaa to, m be wolu tooɲeŋ kaŋ ne. Aduŋ i fanaŋ la right le mu, i lafita i diŋolu ye ke ɲaameŋ na, i ye ke wo ɲaama. Bari fanaŋ ka luwaa dundi, luwaa meŋ ye a loŋ ko, moolu mennu ye a loŋ ko i la diinoo le mu, i lafita ka a ke, ka wolu taa, ka wolu balandi, i be wolu fanaŋ la democratic right le tiɲaa kaŋ. Kaatu i la right le mu ka wo ke, i be i la right le buusi kaŋ i la. Bari alhamdulillahi, ntelu ŋa a loŋ ne ko ali ye kuwolu fahaamu le. Kabiriŋ waatoo meŋ na dipiteolu ye ɲoo tembu tembu, i taata mitiŋo la banku doo to. Ɲiŋ misilimeyaa m bee le denta a la. Bari, komi banku kuwo doroŋ, m bee si deŋ a la ɲaa wo ɲaa, moo doolu le ka tara dunkiraalu to taariŋ. Bari Kuraanoo ɲiŋ, a be dulaa bee le to. A be dulaa bee le to silaŋ. Niŋ ite ye a karaŋ, i ye meŋ understand jee, niŋ moo doo fanaŋ ye a karaŋ, a be wo le understand la jee de, fo niŋ a ye firindiri ɲaa ke a la, meŋ niŋ firindiri ɲaa doo maŋ kiliŋ yaa. Bari nte duŋ maŋ tara Egypt, m be Gambia le. N na Gambia diina ɲaatonkoolu, atolu mennu ye Kuraanoo karaŋ ntolu ti, atolu mennu ye londoo soto diinoo la karoo la, niŋ ali fintita naŋ, ali ko ntolu ye ko, ɲiŋ mu n na diinoo le ti puru ali ye a ke. Aduŋ ŋa a tara le nuŋ fanaŋ i ka a ke. M maŋ naa daliila je miŋ ye a loŋ ko n ɲanta ka a bula. Kaatu niŋ a tara a keta n na diinoo ti, niŋ a naata a tara mantooroolu be siyaariŋ a kono, n se meŋ daani noo wo le mu ko, jumaa le be ntolu maakoyi noo la ka ɲiŋ mantooroo bayi ɲiŋ kuwo kono puru n si a ke noo? Niŋ a tara ko n ka bagaasoolu mennu use, muroolu niŋ lanseetoolu, ka kiliŋ use moo fula la, a maŋ beteyaa. N ka mennu use fanaŋ, i maŋ ke bagaasi kende ti. N ka a ke waatoo meŋ na, a maŋ ke time kende ti. Ali be m maakoyi la ɲaadii le, ŋa ɲiŋ kuwolu bee reglendi ka a je ko moo kana mantoo